Diyos marhay na aga po sa Indoga po sa mga tugang, dikit lang pong pagirumdom. Enot, kung pwedeng pag-turn off kan sa indong mga cellphones, mantangyaon na po kamo sa laog kan sa tuyang simbahan, orog na sa pagselebrar kan sa tuyang Santa Misa. Ikadua, bantayan po an sa indong mga bags as in personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman sa tukawan pag nagkomunyon, tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, iniin kami narpo ang gabos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba, sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ikaapat, ngunyan po sa tuyang pinagseselebrar ang ikapitong World Day of the Poor o pangkinakban na aldaw kan mga dukha. Magkakaigwa po kita nin second collection para sa mga tugang nyatong dukha. Ang committee po kan services mataonin tabang ngunyan na aldaw na nagkapirang pamilya kan sa tong parokya na nangangaiponin asistensya. Ikalima, sa Domingo, petsa 26 ka Nobyembre, iyo po ang kafiestahan kan Kristong Hade. Magkakaigwa po kita nin prosesyon sa patio pagkatapos kan misa sa alas 6 nin aga. Ikaanom, sa petsa 25 ka Nobyembre, igwa po kan kay na 101 na panginginotan kan family ministry kan sa tong archdiocese. Iniimbitaran po ang mga miyembros kan family ministry kan sa tong parokya na mag-atender kan nasabing pagtripon. Ikapito, sa Lunes, petsa 27 po kan Nobyembre, iyo po ang kafiestahan kan Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa. Mapoon po ang novena ngunyan na aldaw na Domingo. Ikawalo, sa Miyerkules, petsa 29 ka Nobyembre, iyo po ang Red Wednesday. Ang misa po idodulot para sa mga Kristiyano na nagsasapo nin persekusyon. Ikasyam, ang Parish Advent Recollection, gigibuhon po sa Disyembre 2 sa oras na alas 3 hasta alas 5 nin hapon na panginginotan ni Father Joey Gonzaga, ang rector kan Holy Rosary Major Seminary. Bukas po ini sa gabos na miyembro kan sa tong parokya, alagad orog ng gayo sa mga miyembros kan gabos na religious organizations. Ikasampulo, bukas na po ang pagpalista para sa mga kandidato ikandidata para sa Search for Little Niño 2024. Ang presentation po kan mga candidates gigibuhon sa Disyembre 3, 2023 sa misa na alas 8 nin aga. Ini pong search pinagpapadrinuhan kan Anchila Domus Dei. Asin ika-11, sa maabot na Disyembre 8, iyo po ang kafiestahan kan Immaculada Concepcion. Mapoon po ang novena sa petsa 29. Ang misa po ngunyan sa tuyang idudulot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot ninda Maribel Estok Passion and Family, Nyerva Asinbaal Family, Jinky Nadal Balingbing, Willie Abanes and Family, Bicas Escobal Family, Mrs. Juliet Pontanares and Family, Mr. Manny Oliva, Chona Masalunga and Family, Mr. and Mrs. Johnny Sabong and Family, Mrs. Esther Bolivar, Mr. and Mrs. Rocky Bermas and Family, Jenny Rose Nalios, Jennifer Villablanca, Bartolay Family, Mr. and Mrs. Jesus Casano Jr., Nilda de la Austria, Mr. and Mrs. Salvador Ani and Family, Misa petisyon dulot ni Mrs. Juliet Pontanares and Family, Frances Florese, para sa kalag ni Angela, dulot kan Abalya Family, para sa kalag ni Antonio Asin Aquilina, dulot ni Antonieta Atchan, Misa Kumon, dulot ni Antonieta Atchan, para sa kalag ni Crescencio, dulot ni the Mr. and Mrs. Johnny Sabong and Family, para sa kalag ni Dioscoro Asin Paula, dulot ni Maria Cristina Cedeño, para sa kalag ni Erlinda, dulot ni Perfecto Almasco and Family, para sa kalag ni Francisco,
dulot ninda Mr. and Mrs. Danilo Vanillas and family. Para sa kalag ni Francisco asin Alberta, dulot ni Nelly Vanillas. Para sa kalag ni Irene asin Santos, dulot ninda Mr. and Mrs. Janice Sabong and family. Para sa kalag ni Juliana asin Chodolo, dulot ni Angustia Caroche Henilla and family. Para sa kalag ni Lino asin Gloria, dulot ni Glenn Esplago. Para sa kalag ni Luis, dulot ni Cristel Franz Prades and family. Misa Kumon, dulot kan Bayrante family. Para sa kalag ni Noeli asin Rafael Sr., dulot kan Almazan family. Para sa kalag ni Regino asin Ramil, dulot ni Amparo Bailon. Para sa kalag ni Sancho, dulot ni Mrs. Army Zate and family. Para sa kalag ni Winifredo Sr. asin Freddy Sr., dulot ni Amparo Bailon. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, asin para sa kalag ni Faustino asin Elena, dulot ni Frances Florese. Para sa kalag ni Jerry Vic, dulot kan Badong asin Tess, Annie and family. Para sa kalag ni Domingo, dulot ni Norma Torres. Misa petisyon asin misa pasasalamat, dulot kan Pandes, Pontillas asin Tolidanes families. Misa pasasalamat, dulot ni Arlene Torres. Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Alan Ibo and family. Para sa kalag ni Domingo, dulot ni Norma Torres. Misa pasasalamat, dulot ni Arlene Torres.
Liwat, Diyos marhay na aldaw po, gabos sa Indo mga tugang. Ngunyan po, nasa ika-33 na Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Tinatawan kita kan Diyos, ninman lain-lain na balaog, para sa ikararahay kan sa tong buhay, asin komunidad. Minamawot kan kagurangnan, nalugod an mga balaog, an mga bendisyon sa buhay, magamit nindo sa pagpalakop kan presensya kan Diyos, digdi sa kinaban. Minamawot kan Diyos na urog niya tong papagyamanon an mga karahayan na itinatao sa iya para sa kahadean kan Diyos. An misa po ngunyan, panginginotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po kita gabos para sa pag-awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, singkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo.
mapasaindo gabos. asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan ang ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon, huring Domingo bago kan pagselebrar niya to kan Kristong Hade. Asin ang Ebanghelyo liwat, nagpapagiromdom sa tuya na padagos na maghanda sa iyang pag-abot. Asin paghahanda na kung saan ginagamit niya to ang mga biyaya na pinagkatiwala sa tuya para sa karahayan. Matugang ako untaan sa taong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kay nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at ulinuman, sa mga taong marahayan buo. Ginoo mangika, Ginoo mangika, sa pamilika, pinapaturawan ka, pinapasalamatan ka, uli ka, nakula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos, sa langit mo, sa kurangan aking bugtong Jesucristo, kurangan na Diyos, Cordero kang Diyos, kapitan naman. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan at pinaman, mahirati kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kan pinaman. Ako sa mong pagkimaerang. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalang ka. Jesucristo kaiba, man Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos naman. Amen. Mamibi kita
Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, tadaing katapusan asin panoan kaugmahan, kung padagos kaming maglingkod sa kagmukna kang gabos na karahayan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an manunungod sa sarong agom asin ina, na magin maimbod sa pag-utob kan sa iyang katungdan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Talinhaga. Maninigong babae, si isay sa iya an makakakua. Harayo sa mga perlas an sa iyang halaga. Nagtitiwala sa iya an puso kan sa iyang agom. Asin an pagpakinabang dai nagkukulang. Binabalsan siya nin marhay. Dai lamang nin maraot. Gabos na aldaw kan sa iyang pagkabuhay. Nagahanap nin lana asin lino. Maugma ang mga kamot sa gibo. An sa iyang kamot iginagawgaw sa pupuronan. Asin an sa iyang palad minakapot sa bibirikan. An sa iyang palad bukas sa mga dukha. Asin an sa iyang kamot inaabot sa mga daing sukat. Putik an bighani asin hangaw an kagayunan. Alagad, an babae na may pagkatakot sa kagurangnan, iyan an uumawon. Itataos sa iya an bunga kan sa iyang kamot. Asin uumawon siya kan sa iyang gibo sa tata kan syudad. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Paladan ang gabos na may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. An pinagalan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ka, mapapakarahay ka. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. An sa imong agom, siring sa mabungang ubas. Sa laog na gayo kan sa imong harong. An kaakian mo, siring sa mga supang nin olivo. Sa paglibot kan sa imong lamesa. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Uya, sa siring bibindisyonan, ang lalaki na may pagkatakot sa kagurangnan. Bibindisyonan ka kan kagurangnan sa Sion. Asin mahiling mo ang karahayan nin Jerusalem. Gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Paladan ang tawong may pagkatakot sa kagurangnan. Bilang mga aki nin liwanag, dapat kitang magin andam, ano man na oras, para sa pagdatong kan kagurangnan. Himateon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Dapit sa mga panahon asin mga momento, mga tugang, dai kamo kaipuhan suratan, taaram nindong marhay na maabot an aldaw kan kagurangnan, siring sa parahabon sa pagkabanggi. Kunno arin sinda nagsasabi, katuninungan asin katiwasayan, dangan bigla sindang sisiputon nin kapahamakan, siring sa pagbabatyag nin bados. Asin dai sinda makakadulag. Alagad kamo, mga tugang, mayo kamo sa kadikluman, tanganing madakop kan aldaw,
siring sa parahabon. Kamugabos mga aki nin liwanag, asin mga aki nin aldaw. Bako kita sa diri kan banggi o kan diklom, kaya da ikita magtuturog, arog kan iba, kundi magpakamata, dai magpakaburat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos para sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inosip ni Jesus sa mga disipulos ining parabola. Siring sa sarong tao na nangibang daga, inapod niya ang sadiri niyang mga surugoon, asin pinaniwalaan kan sa iyang mga rugaring. Ang saro tinawaan niya nin 5 talento, ang saro man nin 2, asin ang saro pa nin saro. Ang lambang saro sosog sa sadiring kakayahan. Asin siya nangibang daga. Tulos naglakaw, sinag-ako nin 5 talento. Ipinagnegosyo ini asin nakaganan siya nin 5 pa. Siring man sinag-ako nin 2, nakaganan siya nin 2 pa. Alagad sinag-ako nin saro, naghali, nagkalot sa daga, asin itinao, an pirak, kan sa iyang kagurangnan. Pakalis nin halawig na panahon, uminabot ang kagurangnan kan mga surugoon, asin nakipagkwenta sa inda. Pagdulok kadtong nag-ako nin 5 talento, nagdara siya nin 5 pang talento. Nan sabi, kagurangnan 5 talento an ipinaniwala mo sa ko, uya 5 pang talento an nadilin siya ko. Nagsabi sa iya an sa iyang kagurangnan, kagaya-gaya, marhay asin maimbod na surugoon. Sa dikit, nagikang maimbod. Sa dakulta ka, papamahalaon. Maglaog ka sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Pagdulok man kay itong nag-ako nin 2 talento, nagsabi, kagurangnan, 2 talento an ipinaniwala mo sa ko. Uya, 2 pang talento an nadilin siya ko. Nagsabi sa iyaan kagurangnan, kagaya-gaya, marhay asin maimbod na surugoon. Sa dikit nagikang maimbod, sa dakulta ka papamahalaon.
maglaog ka sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Alagad pagdulog kay itong nag-ako nin saro sa ng talento, nagsabi, kagurangnan, aram ko na masakit kang tao, nag-aani ka, kasadai mo sinabwagan, asin nagtitipon ka sa dai mo winarakan. Daraning takot, naglakaw ako, asin tinago ko ang sa imong talento sa daga. Uya, makukuha mo an sa imo. Nagsibag sa iya ang kagurangnan, malas na surugoon, asin hugakon. Aram mo na nag-aani ako, sa dai ko sinabwagan, asin nagtitipon sa dai ko winarakan. Idiniposito mo kuta an sa kong pirak sa bangko, asin pagbalik ko, nabawi ko kuta an sa kuya na may tubo. Kaya kuha sa iya ang talento, asin tawan sa igwa kan 10 talento. Taan si Sayman na igwa, tatawan, asin magsasagana, alagad an mayo, babawian pa. An inutil na surugoon, tapukan sa kadikluman sa luwas. Duman ang pagtangis, asin ang pagragot kan ngipon. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos para sa humiliya. Namumutan ng mga tugang, halawig ng panahon, minsan may sarupong tao duman sa Italia, kang taon 1644 na ang pangaran Antonio. Kan aki pa po siya, mauut ko ta kan sa iyang magurang na makabaliman sa pamusong voice choir duman sa indang lugar. Alagad nin hulita matiling an sa iyang boses, dahil po siya nakapasa sa audisyon. Kaya dahil igwa siya ning interest sa music, nagprobar siya na mag-enroll sa violin class. Alagad pinagdidisginar siya kan sa iyang makanatad. Every time na mag-play siya, garuda ininda nagugustuhan an sa iyang pagtugtog. Kaya ang aram kan mga tao, ining aki ina ini mayuman ibang aram. Bako sa iya an musika daw, may interes siya sa musika, alagad an musika bako para sa iya, kaya pinaggingisihan siya. Asin ang aram ninda, an pwede niyang gibuhon, iyo sa naan mag-ukit nin kahoy. Kan mag-edad po siyang 22, naglaog po siya bilang apprentice sa sarong pamusong paragibo ning violin na ang pangaran si Nicolas Amate. Asin sa iyang padagos na training, nagkaigwa siya ning skill sa pagibo kang violin. Asin kan mag-edad siya ning 36, nagpuuna siya na maggibo ning sa diri niyang violin. Asin talagang pinaghinguhan niya na makapaggibo siya ning marhay na klaseng violin. Kaya kan mag-edad siyang 93, kan siya magurang, nakagibod siya ning around 1,500 violins. Nagabos po yan may tatak kan sa iyang pangaran na Stradivari. Yan ang apelyido niya. Asin, yan po ang saro sa mga pamusong tatakang violin. Asin, ang kantidad po kaya $100,000. Asin, hindi po ang istorya kan sarong tao na mas nasusog sa ebanghelyo, dahil niya inilubungan sa iyang talento sa daga, kundi maski sadet na klaseng talento, alagad may kakayahan tangani ining maging
mamunga sa iyang pagkabuhay asin sa iyang komunidad. Huli kan sa iyang pagmaigot na magbunga ano man na talento na pinagkatiwala sa iya ning kagurangnan. Sa Ebanghelyo, ginamit ning kagurangnan ang practical na paagi tanganing ma-illustrate sa satuya ang mapapadapit sa mga talento o kakayahan na ipinagkatiwala sa tuya bilang paghahanda sa aldaw kan sa tuyang pakikisumaro sa iya ngapit na aldaw. Because definitely sa huring aldaw kan sa tuyang pagkabuhay, saro sa mga hapot sa tuya ning kagurangnan, ano ang ginibo mo sa talento na pinagkatiwala ko sa imo. Pero inot na dapat niya tong isaalang-alang iyo, ano rurumdumon, ano daw ang talento na mga pinagkatiwala sa kuya ning kagurangnan. Definitely, bakong pari-pareho ang talento na ipinagkatiwala sa tuya. May masasabi kitang extraordinaryong talent, may mga talent na ordinaryo, may mga talent na simple lang, minimum na talents. So, iyan po ang katotohanan kan sa tuyang buhay. Kaya, sa Ebanghelyo, ginamit ng kagurangnan ang prinsipyo sa negosyo. Tulong bagay ang mahiling tapag kita nagninegosyo. Enot, dapat may puhunan. Ikadua, may kita. Asin ang ikatulo, interest. May interest. Gabos kita tinawaan nin puhunan nin kagurangnan. Tanganin kita makapagpuon kan negosyo nin buhay. So, something to start with. Siyempre, yaon dyan ang satuyang buhay, kakayahan, pamilya, mga talento sa sports, music, o sa iba-ibang larangan kan pagkabuhay. Iyan ang pwede niya itong mapagpuunan kung paano niya ito gigibuhon yan, gabos po yan, nakadepende kung paano niya ito gagamiton iyan. Asin sa Ebanghelyo, nahiling ta si Enot na duwang pinagkatiwalaan na surugon ng kagurangnan, si 5, nagbunga pa ning 5, su 2, nagbunga pa nin 2. Sabi ko nga definitely iba-iba ang satuyang kakayahan. Asin naglalaom ang kagurangnan na kita makapagtauning bunga, susok sa puhunan na pinagtao sa tuya. Pero kung malampasan ta, itong kadikit na puhunan na tinao sa tuya, mauugma ang satuyang kagurangnan. Kaya itong enot puhunan ang ikadua kita, naglalaom ang kagurangnan na magbunga kita sa satuyang pagkabuhay, susok sa puhunan na pinagkatiwala sa satuya. Oh? Magbunga. So, iyan ang perming tema kan Ebanghelyo na habang yaong kita digdi, dapat mamunga kita, bako lang para sa tuyang sadiri, kundi para sa tuyang kapwa. Kaipuhan mamunga, hulita, ang biyaya na pinagkatiwala po sa tuya, bako lang para sa tuyang sadiri iyan, bako lang para sa satuyang pangangaipo, kundi maski man sa pangangaipo kan iba, kaipuhan i-share ta kung ano ang naging bunga kan sa tuyang mga paghinguha, sa tuyang pagkabuhay. Tangani na ang biyaya ni mahal na Diyos, dagos-dagos. Oh, kaya iyan ang purpose kung tano tinatawang kita ning biyaya, puhunan, tangani kita na makapaghirasman kang bunga kan sa tuyang pagmaigot sa tuyang pagkabuhay. Asin ang ikatulo na linalauman kang kagurangnan, siyempre dapat may interest. Ini ang at least na linalauman sa ikatulong surugoon na ang ginibo sa talento ikinalot, mayong nangyari.
isipon mo ang sa imong kwarta dahil mo gamiton sa halawig na panahon, pagkatapos kang 2 o 3 o 5 taon, mayo ng value ang sa imong kwarta. Oh? Siguro si dati mong si 20 pesos ngunyan ka 2 piso pa lang. Oh? Maabot ang time na mayo ng value iyang kwarta, maski iyang sentabo. Kaya at least ang linalaom ang kang kagurang, at least binangko mo man lang, tanganing nagkaigwaning interest. Oh? Tangani na masimbagan ang devaluation kang kwarta. Oh? Alagad day po yung ginibo kang ikatulong surugon. Natakot siya. Dahil siya nag-take ng risks. Sa satuyang pagkabuhay po, napahalaga rin ang inaapod na risk. Otherwise, mayo pong mangyayari sa tuyang pagkabuhay. Oh? Dahil taman sigurado, pero sabi kayan, calculated risks. Oh? So, kaya, maski ang kagurang non-familiar sa negosyo, sa ordinaryong kalakaran kan sa tuyang pagkabuhay, or aldaw na pagkabuhay. Pero sabi nga ni kagurang nan, kung kita mapagkakatiwalaan kan mga bagay digdi sa kinaban, pwede man kitang mapagkatiwalaan kan mas urog na bagay. Kan mas urog na bagay. But sabihin, mga spiritual na bagay, pwedeng kita magkakanigo na magkalaog din sa iyang kahadian. Kung kita nagagamit kan sa tuyang mga talento, ginagamit ta sa karahayan, naghihiras kita sa satuyang kapwa, mayong dahilan na dahil kita pagkatiwalaan ng kagurangnan kang mas kadakol pang bagay. Tas sabi kayan, sabi niya nga ni duman sa enot asin kaduwang surugoon. Kagaya-gaya, marhay asin maimbod na surugoon. Sa digit, nagikang maimbod, sa dakulta ka, papamahalaon. Maglaog ka sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Siguro po, iniman ang satuyang minamawot, ngapit na aldaw, sa satuyang pagkabuhay, sa satuyang pakikipag-inkwentro sa kagurangnan. Na sana masabihan man kita, good and faithful servant, come and share your master's joy. Magaya-gaya, marhay asin maimbod na surugoon. Maglaog ka sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Ini po ang pinakamagayo na affirmation na sana siguro sa gabos na mga commendations na pwedeng ako uning tao. Ini ang the best na commendation na but nyato na madangog sa satuyang kagurangnan na kita naging maimbod ng mga surugoon habang nabubuhay pa digdi sa ibabaw nin daga. Asin sabihan kita, madya, maglaog ka, asin makisumaro sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Bako lang po kita ang mauugma, urog sa gabos, ang kagurangnan po ang mauugma every time na nagiging mabunga, nagiging successful kita sa pagkabuhay. But sabihon, napapakinabangan ta ang mga talento na pinagkakatiwala sa satuya. Kaya, permitang isipon na anuman na biyaya na satuyang inako, it's not simply for personal consumption. May eternal or may spiritual dimension po. Maski kita naghihiro digdi sa kinaban, nakikinegosyo, pero dahil pag-isipon ang negosyong iyan para sa satuyang temporal na pangangaipo. Sa satuyang pakikisumaro, sa satuyang mga kliyente, sa mga katransaksyon nato, dapat dahil kita malingaw na kita nagigibo man kan kabutan kang kagurangnan. So ini ang satuyang pamibi na kita makapaghanda sa aldaw na iyan, asin lugod magamit ta ang gabos na bagay na pinagkatiwala sa tuya ning kagurangnan
para sa iyang kaumawan. Amen. Matindog na po kita gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubon. Tutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kang langit asin dagat. Sa silbi Jesu Cristo, aking bugtong niya. Kagurangan pa. Pinamilang muli ka ng Espiritu Santo. Virgen Maria, kasaskitan ng panahon ni Poncio Pilato, pinato sa krus na ganasin. Pinilig sa mga pagpatawagin mga kasalanan sa pagkabuhay liwag nilaman sa buhay na ligtas sa Tiripon bilang mga aki kan ama nakagtao kang gabos na balaog, maludok kitang mamibi sa iya an sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pinakusog kan Espiritu Santo, an Santo Papa asin an mga obispo kan simbahan, maggiya sa banwaan na paniniwala sa inda sa mga dalanin katotoohan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing pahalagahan niya to an buhay asin masabotan ta na an pagkamuot kan Diyos maipapahayag dawa sa mga saradit na gibong karahayan sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing bendisyonan an mga magurang sa paghingoa nindang maghade an pagkamuot sa laog kan harong asin balusan sinda nin paggalang asin pagpadangat kan sa indang kaakian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga doktor, mga nurse, asin mga katabang sa harong nadusay ang pagdarakan pagkamuot ni Kristo sa mga dukha, mga naghehelang, asin mga nabibilanggo,
Bendisyonan kan Diyos, huli kan sa indang karahayan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga gadanyatong kadugo, asin katuod, magkamit kan katuninungan na daing kasagkoran sa kahadean kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Sa katuninungan sa tuyang puso, irani niya to sa kagurangnan at iba pa niya tong mga kahagadan sa misang ini, asin sa tuyang mga personal na intensyon. Langit nun, Ama, tabangan mo kaming magdanay na maimbod sa mga saradit na bagay sa buhay. Tanganing tiwalaan mo kami nin mga darakulang bagay pag-abot mi sa imong kahadean, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita gabos para sa gawi nin pag-atang. Magpamibig ka mo mga tugang, tanan nga sako asin sa ilong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan pilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan ang dulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtaw sa mo kan grasya ning kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
Totoong maninig asin dapat, matanos asin nakakaligtas, dadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinihimo mo sa hawak na ini. Bakusan nang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan nangani kami, kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga, kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa magadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo, Pascual, na daing katapusan. Kaya kaiba kang gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Tiklot po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhin nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dahangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa ino Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan ka mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos ng raot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na Sesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo kan tanda ng katuninungan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog na po kita gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kami mapakumbabang nag-aarang, nakinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imo aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tuka po sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan pong aldaw sa tuyang pinagsaselebrar ang ikapitong World Day of the Poor o pangkinaban na aldaw kan mga dukha. Kaya magkakaigwa po kita ng second collection para sa mga tugang nyatong dukha. Ini pong sa tuyang second collection i-channel po ini sa Committee on Services para po sa pagtao nin asistensya sa mga tugang nyatong duka sa parokya. Pinunan niya to kang Oktubre, hopefully every month, igwa po kitang pamilya na matatabangan. Aramta na igwang mga tugang kita sa parokya na nangangaipukan sa tong tabang. Kaya iyan pong idudulot nindo. We always prepare some gift packs sa mga barangay, lalo na sa mga barangay niya to digdi nasakop kan sa tong parokya. De po malingawan na sa Domingo, iyo ang Christ the King Sunday, igawa po kita nin pagprosesyon sa patio pagkatapos kan misa sa alas 6. Kaya sarado po ang patio for parking bago kang alas 6 na misa. Although pag alas 8 pwede na pong mag-park basta pagkatapos kang prosesyon sa patio. Liwat pinapagirumdum ang mga members kang family ministry kan gigibuhon na pre-K na 101 sa satuyang parokya sa Parish Pastoral Council Center ngunya na maabot na Sabado. Ngunya na daw po pinunan na ang nobena sa kumuhan ni Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa asin ang kapiestahan po sa Lunes, petsa 27. Sa tuya man nagigirumdumon ang mga Kristiyano na nagsasapo ng persecution. So taon-taon po ginigibo inaapod na Red Wednesday sa Miyerkules po petsa 29 ka Nobyembre. Day po malingaw, tawan tanim pagkakataon na ihandaan sa tuyang sa diri sa pagselebrar kang kapastukuhan sa paagi kan Advent Recollection, nagigibon sa Pitsa 2, Sabado po yan, nin hapon, 2 oras, bago kang misa pagkahapon. Take advantage po kang pagkakataon na ini na makapagkumpisal, asin makapag-andam kan sa diri para sa pagselebrar kang kapaskuhan. And then, padagos po ang pagre-recruit para sa Little Niño 2024 asin ang presentation po gigibuhon sa Disyembre 3 ngunya na taon asin ini pinapadrinuhan kan Anchila Domos Day. Liwat salamat sa indong pakisumaro sa misa ngunyan, lugod itaw sando ang biyaya kan sa tong kagurangnan. Ngunyan po, si may mga kumplian nyo, magdigdi po sa inutan para sa special blessings. Magtindog na po, so may kumplian nyo. So may kumplian nyo, magdigdi sa inutan. Sige na po, digdi sa inutan. Bago kang final blessing, bibindisyonan po muna kamo. Matindog na po kita gabos. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay.
Hinanyugaan sa muyang pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa indang kumplianyo ngunyan, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siringmanan sa indang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin ano man nakatibaadan, tanganing dani sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po sa inyo kapos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.